Cä yɛ ner yɛn nɛy ti naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ɛmɛ go̱o̱rä bä la̱r yɛ kɛ min ci tuɔɔk kä Makal. Min bia ŋäc yɛn nɛy ti naath ɛ ɣän ɛ cäŋ cu riɛk yɛ jiäk kɛ wäär kɛ cäŋ däär. Bia ŋäth ɛn ɣöö yɛn nɛy tin te yɔ̱c yɔ̱c. Gäkä kumɛ Salva Kiir tin cia nuɔɔri moc riɛk. Ɛn walɛ ca yɛ ŋäc kɛ jiöök kä ca yɛ ŋäc kɛ naath kä kumɛ Kiir. Ɛ ɣän cia nɛn ɛ ni̱n ca la̱t ɛ ja̱a̱ŋ a Padaaŋ. Kɛ ɣöö nɛy diaal ëë te raar kä Makal. Ɛn kɛn ti nɛn ɛ go̱o̱rkɛ kɛn ɛn ɣöö la dhim ci bi wä kä UNMISS ba näk kɛ raar. Ɛn ɣöö kɛ nɛy ri̱t kɛ White Army te yiaar kɛ dhɔr in la ca la Baliɛn Mac. Kɛ ɣöö ci wali cɛ la̱t ɛn ɣöö mi te ram mi te raar. Cɛ la̱t ɛn ɣöö a wä kä UNMISS. Ɛ ɣän yia ŋa̱c ɛn täämɛ ɛn ɣöö UNMISS ca gäär. Kä Kawai ɛ ni̱n ci jiɛɛn. Ɛ ɣän yɛn bia tewdun ku pa̱a̱r. Kɛ ɣöö ci naath ruac kɛ yɛ kɛ pek tëë kädun. Ɛn ɣöö la dhim riɛk ɛmɛ ci thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä jiɛ. Ji̱ ram ɛn go̱o̱r ɣöö bi rɔɔdɛ kɔa. Cä kɛ mi nɛɛnɛ jɛ ɛn wali dhɔaar in la cɔl Ali Nil. Yani kueth kɛ jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ nyaga̱t. Kueth kɛ jɛ ɛn ɣöö ram in lät ko̱o̱r ɛ jɛn. Kueth kɛ jɛ ɛn ɣöö in ti nak kɛ naath kɛ cië mani. Ɛ ɣän ɛ nuɔ̱ɔ̱r in lät kɛɛl kɛ nɛ kumɛ. Cä kɛ min kueth kɛ gaar yɛ kɔn diaal tin te ko̱o̱r kä Jɔ̱ŋley. Ɛn ɣöö kɛn wa cië mani näk kɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ mathala kä kumɛ Salva Kiir. Kumɛ Salva Kiir mi ci cieŋ cuath ci gaatnä. Ɛn walɛ bi duɔth rɛy kɛɛl kɛ jɛ. Cä kɛ mëë wä kɛ ko̱o̱r cäŋ ëë kä Nathɛr. Wä kɛ ko̱o̱r kä Wulaŋ. Ba dho̱rkiɛn cuath kä nak kɛ mänkiɛn nhiamdiɛn. Ɛ tëë mi cä kɛ ŋuun in kuɔ nuɔɔr thi̱n. Kä Akbɛr can kä ta̱a̱ riäk nuɔɔrä. Min tɛ̈r kɛ ko̱r ɛn walɛ. Kä kɛn yɛ nuɔɔr wëëu. Tin te yɛ yɔc gäkä Kiɛɛr. Ɛ ɣän ɛ yɛn. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö gɔlɔt in cia car kɛ pek tëë kädun. Bɛ yɛ jiëc yɛn diaal. Kɛ ɣöö ci nuɔɔri ca bi mɛ nhök ɛ kɛn. Ɛn ɣöö ba te riɛn yɛn ɛ Kiir. Ma ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö la näk kä mäni nɛy ti a käp wi̱c cäärä ti a naŋ kä mɛ gaat te bi ta̱a̱ dowlä. Ba kɛ wä nyɔk kɛ mä nakä kä thi̱n. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ nuɔ̱ɔ̱r in cɛ ŋa̱a̱r raar. Mi ŋäc jɛ ɛn ɣöö ɛn wut. Gɔaa ni ɣöö bi tɛth ti cuŋ ɛ ciööniku. Ɛ ɣän ɛ guɛy jɛ ɛn walɛ. Mä nakä tɛ̈t cä kɛ mi la̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö wut in ca lä pa̱a̱r rɔm. Ca kɔn la mëëdan kɛ ciöör Ŋundɛɛŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ mua̱a̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ɣän ɛ bi tɛ̈t ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö nɛ li̱epkɛ kɛn ciaŋ ɛ nuäär. Ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ a Padaaŋ. Mi ca nhɔɔk kɛn ɛn ɣöö ba buthulɛ Bar Gadhal. Ba naŋ ɛ kɛn. Guɛcä jɛ bi tɛ̈t ba dhil ma ŋa̱ckɛ jɛ. Kɛ ɣöö nëëdan ëë cu gatdan moc riɛk. Kä räŋ. Guɛcä jɛ cäŋ ëë ga̱ŋ tɛ̈t. Kɛ ɣöö yuk buay rɔl nyaŋ ɛ lat ɛn ɣöö ca thok duëël tɛ̈t. Mëë ci wä lony ka̱a̱c raar. Kä nakä kɛ wi̱c cäärä. Mëë yɛ nuɔɔri jiöön ɣöö tɛ̈t ca näk. Ɛn walɛ. Ɛn jɛn ɛn ëë ci buay rɔl nyaŋ. Ciɛ moc riɛk kä jiëc Kiɛɛr. Kä duŋ ciɛ buay cäŋ ëë. Nä kɛn ja̱a̱ŋ nɛ kɔn ruac rɛy thɔr biɛli. Kɛn thɔr biɛli kɔn cikɛ dee ŋot te nikiɛn. Ɛ ɣän ɛ walɛ. Banɛ ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mäni ɛ Makal Kuɔl. Mäni ɛ Pul Ja̱ŋ. Mäni ɛ Dɔlath. Mäni ɛ Riek Bim. Kɛ nɛy rɔ diaal ɔ. Ma gaat Buli cäŋ ëë. Rɛr kɛ jiaakiɛn kä Bar Gadhal jiaac mään ti ruet. Kä kɛn a gaŋ kɛ Kiir ɛ kɛn. Yom a la yam biɛn riɛk wec nuɔɔrä. Bɛ kɛ nööŋ cuŋä. Kä ɣöö kɛ nɛy riɛŋ kɔn. Tin la dhim min bi tuɔɔk. Kä kumɛ Kiɛɛr. Cɛ bi jieen ɛ nɛy tin te raar in gaŋ kɛ rɔɔdiɛn. Bɛ jieen ɛ kɛ. Kɛ ɣöö mä ruac ja̱a̱ŋ. Ɛn ɣöö nuɔɔri tin te ɣä Bentiw. Ɛn kɛn i̱ a ciɛ manikiɛn ca juɔc kä UNMISS. Ɛn ta̱a̱ riɛk ɛmɛ cɛ yɛ bi päl. Ladhim bɛ ben kä yɛ gua̱thnikun diaal. Kɛ nɛy tin bia cɔaak kä bia victim kä ta̱a̱ riɛk nuɔ̱ɔ̱rä yio̱o̱m ala yam kɛ yɛn. Ɛ ɣän ɛ yɛn ci naath ruac kɛ yɛ kɛ pek mi bäär. Ɛn ɣöö thok duëëlu mi tekɛ riɛk. Kä gui̱i̱c jɛ ɛn ɣöö riɛkdɛ bɛ la cuɔ̱ɔ̱ŋdu min bi jiäk ni duɔ̱ɔ̱r. Ɛn jɛ nëë nɛɛnɛ nɛ buaali. Cuɛ buɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rä wä naŋ kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl. Kä yo̱o̱ com ni kɛn ŋa baliɛɛt cuɛ wee kuɔ̱nyɛ kɛ. Ɛ mi cä kɛ ŋu. Mi yi̱t i̱ kɛn kɛ garaar nakä yɛ la jiöök. Ɛ kɛ ɣöö ciɛ mɔɔrikun in te raar. Mi yi̱kɛ ben kä ɣöö la dhim. Ɛn in ɛ gaat ba col ɛ wuni. Ŋa̱a̱thɛ jɛ puc ɛn ɣöö kɛ 1991 ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ tekɛ nɛy ti gɔw ti tɔ̱ wuni. Ti cuɔ la̱rɛ kɛn ɛn ɣöö mëë la̱rkɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ɛ kac. Go̱o̱rɛ ni ɣöö bɛ dhɔr mi ca la Ali Ni̱i̱l bɛ dä. Ci wur mi ca la Dɛŋ a Loony cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn cäŋ i̱ ci Elija Wan. Dhɔr la ca la Maluth cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ko̱ŋä yɛ jɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk ja̱a̱ni cɛ gɔaa. Ca duɔ̱c cäŋ ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ yi tet kɛ tul. Ci wur mi la ca lä giɛɛr cua̱ŋ thokär banat. Mëë ŋäc gɔɔy a pa̱t daaŋ cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ci wur mi yalä mi a kɔl Dɛŋ a Nyaŋ. Kä ja̱a̱ŋ runi cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ma yi ma ca̱a̱r cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Ɛ nëë kulɛ tekɛ ɣöö la dhim ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Thilɛ mɛ canɛ lɛr kä kɛ kɛ 1991. Amäni gari pa̱a̱n gak diaal gat do̱r kiɛ Elija ɣɔ̱n. Mi ci lɔ wee ruɔl ɣä rɔɔdiɛn. Ɛ kɛ ɣöö la dhim ba ja̱a̱ŋ luɔ̱ɔ̱c kɛnɛ ja̱a̱ŋ Ruwɛɛŋ. Ba kɛ go̱l ɛ ji̱ pa̱a̱n gak kɛnɛ lɔw. La lat gari pa̱a̱n gak ɣöö kɛn kɛ nɛɛkɔ. Jɔ̱ɔ̱r a thɔ̱ɔ̱r ciɛ jɛn in dee näk kɛ thok duëëliɛn. Kɛ ɣöö cuŋkɛ kɛɛl. Kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Ɛn wälɛ ɛn täämɛ nɛ ca la̱t ɛ Jɔ̱ɔ̱r a thɔ̱ɔ̱r. Cɛ bɛ jiääŋ wälɛ ɛn jɛn ɛn ëë cuɔ wä näk rɛy pun a däk kä Uganda. Kä yuɔ nyam ëëdan ëë näk jɛ rɛy duëël cuɔ bɛ moc kɛ guɔ̱r ɛ Salva Kiir. Ɛ ɣän a pa̱t daaŋ ca ɣɔr ɛ buthul a pa̱t daaŋ. Ɣa̱rkɛ ni kuän in ca mɛɛn näkɛ ɛ ji̱ Bahr el Ghazal. Ɛn ɣöö mä ruac ŋuŋ inan rɛy thɔr biɛɛl. Mä la dhim kɔakɛ kɛ 140,000 dollar. Derɛ jiëënikä. Mä kee Kiir ɛ lat ɛn ɣöö naŋnɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Banɛ ka̱m thɛc manin tin bi ruac kɛ ɣöö ba ciɛ maninä. Ɣän ɛ yɛn bia ŋäth ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ. Mɛ giɛl kɛ mɛn victim ni kä ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Kɛ ɣöö la dhim ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛn ɣöö gaŋ dɔɔr Kiir mi la̱rkɛ kɛn ɛn ɣöö gua̱ndɔɔŋdiɛn näk Kiir ka̱kɛ jɛ kɛ mutdiɛn. A ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö dhɔr in la cɔalä wath ŋöök ɛn kuoth ëëdan ëë jaakjɛ kä ɣöö bikɛ wä kui̱ kɛɛl kɛn diaal kɛ lɛr jɔɔr ɛ kuoth nuäärä. Mä tɛmɛ yɛ bi nööŋ kɛ rɛy yiëër. Mä ca bä ka̱m kä ca la̱t ɛ kɛn. Ba ŋäth ɛn ɣöö mäni ɛ Nyaguɛ̈ɛ̈c. Mëëdan ëë nööŋ lɛr jɔ̱ɔ̱r. Ɛ nyaatdiɛn kä ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Ci kɔn mi cä lɛ kɛ kɛ. Ɛ ɣän ɛ ba ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn dhɔaam ma diaal. Tin ruackɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä ɛn walɛ kɛ ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r mɛr ɛ ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Ɛn dee lekä ɛ ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn dee ŋäraŋ ɛ ja̱a̱ŋ a pa̱t daaŋ. Mä la dhim cikɛ dheem ni thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r thilɛ ram mä lo̱kɛ. Ɛn wälɛ mä ca kɛ̈ɛ̈diɛn in ca ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in ca lät kä kɛ nuäär. Mä ca go̱o̱r ɛn ɣöö ba lät kä kɔn kɛ dhaman ja̱a̱ni a pa̱r dhaman ja̱a̱ni Bahr el Ghazal. Tin ca rɔ̱diɛn ŋuɔ̱r cuëën cä ɣëëŋ ciɛl mëë ca la̱t ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ɛn ɣöö kuäär Mɛ ci duɔth ni kɔn ŋuɔ̱n ɛ Salva ɛ. Mä wɛ wä Bar Kadhal kɔn Junubni.